daamid ja härrad, poisterõkud, teie kõrdesse silmedesse on jõudnud teine tase, see on lävele iga nädalane podcast. Mina olen Sten Minuga mikrofon ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulete vaatate saadet numbriga 407. Ja ega mul ei olegi siit head üleminekut. Lähme lihtsalt edasi. Jooksvas tempos kommentaarid, neid saab jätta iga saatel ja neid on jäetud ka päris mitme saatel selgub. Alustame Discordist, kus Tonissim kirjutas, et mõistan Andri probleemi Hitmaniga. Assassin's Creed Chronicles ka ütles mulle, et vastasid tappata saab rohkem punkte, aga ikka kui pole võimalik otseselt mööda joosta, siis peaaegu kõik, kes ette jäävad, saavad surma. Või kuni hetkeni, kui sa saad ise surma. Seda ka, jah. Kas see oli mingi kommentaar või mitte? Tarne oli nõusolek. Ei, mul oli mikker lendas, klapid lendas ja korraks arvutust välja. Heakene küll. YouTubeis Tarmo kirjutas meile. Marvel's Avengers on parim halb mäng seni. Pole seda raha kloopinud, aga sealt on ikka mõnisada tundi lõbu kätte saadud. Joh, et ei mõnisada tundi, see on ikka päris korralik. Kas see mäng on teinud midagi väga õigesti Tarmo jaoks või lihtsalt Tarmo on nii suur masohist? Ma arvan, et äkki mõlemat natukene. Kuidagi leidsid teine siis. Segu lihtsalt. Ei, aga... See käis juba siis läbi, kui see mäng esimest korda välja tuli, keegi meie kuulajatest ütles, et me peame... ennast läbi suruma lõppu ja kui sa hakkad seda endgame ja lisa asju tegema, siis see mäng nagu avaneb ja on väga hea. Minna seda teha ei suutnud. See võis olla tõesti, jah. Üks kommentaar kunagi. Kõige valem lause, millega mängu reklaamida nagu. See on umbes samamoodi. Suru ennast läbi ja piine ennast. See on nagu usk vaata, et nagu terve eluaeg pead piinlema, siis sa pääsed taevasse. Nagu mingi Ja, et elu peab olema võimalikult halb, et pärast saad nautida seda endgame'i. Sa saad arvad, öelda, et Marvel's Avengers on samasugune skam nagu religioon. See siis mõtles, et nagu Marvel'i puhul sulle vähemalt sa saad kuidagi nagu lugeda ette, kas endgame on sulle sobilik või mitte. Mm-hmm. Aga usu puhul on see, et sa nagu sul ei ole kedagi, kes Ja sul ei ole nagu paradiis arvustus by IGN. Sa saad suret ära, et sa avastad, et endgame on selline lõpmatu samade missioonide grindimine. Yeah. Mm-hmm. See tundub väga, väga loogiline tubianast. Esimene suudlus, esimene vahekord, esimene date. Sellises järjekorra sündi hingimata. Uuesti. Kõik need piinlikud hetked. Ai, Jeesus. Marvel's Avengersist räägime kohe varsti veel, aga enne veel YouTubeis episoodi 405 alle jätis Snapster kommentaari mis eelmises saates seudnud sellepärast, et ma avastan selle täpselt peale seda Railboundiga meenus mingil põhjusel üks väga vana mäng nimega Transport Tycoon Deluxe, mis imekombel on endiselt elus Open TDT nimel, kus antakse pidevalt uuendusi välja Seal on isegi üks Eesti map, mis on päris detailiseks tehtud ja Open TDT Transport Tycoon Deluxe on tegelikult Androidi peal ka saadaval. Ta küll seal sa pead maksma sellest, aga ta on ikka ta on mängitav, aga vajaks kindlasti suuremat ekraani kui minu OnePlus 7. Ja. Mis see Eesti kaart nagu endast kõutub? Ja sul ongi, sa hakkad mingisugune 40-tast pihta ja siis sul ongi põhimõtteliselt väga detailne Eesti kaart tehtud sinna mängu sisse ja siis sa saad põhimõtteliselt nagu ajastutena läbi mängida, kuidas sul see Tallinn hakkab arenema, Tartu hakkab arenema ja Viljandi ja Pärnu ja siis saad seal igast nagu tšikiprikid teha. Tuus. Mina mäletan Eesti raudteede kohta ainult seda, et selles Eesti mängus, võt see laua mäng, kus on erinevad küsimused, seal on üks küsimus raudteede kohta. Ma ei mäleta selle konkreetset sisu, aga see vastus on põhimõtteliselt see, et kuskil kaks need raudteed ei ühendunud sellepärast, et üks on kitsam kui teine. See on mingi Valga ja Valka vahel siis või? Ei, need on kõrvut. Okay. Haapsal oli üks nendest. Mis laua mängs on, kus mängu töö sees oli küsimusena? See oli
ka vist Eesti loo. Ei, see oli mingi, oota, ma otsin üles selle. Kui ma, oota, mõtlen, kus ma selle kohe kindlasti üles leian. Aga ma tean küll, kus see, mida sa mõtled. Jah, see oli ühes lauamängus sees igates. Okay. Ka mingi selline trivia. Järgmiseks saateks. Kas või näiteks, jah. aga need olid kommentaarid sel nädalal ja eelmisel nädalal ka tuleb välja. Liituge ikka meie Discordiga, sest et seal tegelikult neid kommentaar on tunduvalt rohkem, kui Sten oma selektiivse valikuga on otsustanud siia saatesse välja tuua. Kas me eelmine kord... See oli vist eelmine kord, kui me Mikki käskis tema debiilsid kommentaarvit ette lugeda. See on nagu nii hea kommentaar, seda oleks teise korra veel ette lugeda. Ja Discordiga tasub liitud hea, et täna oli väga aktiivne vestlus selle üle, kui hea on Till. Aha. Kellele ei meeldiks Till? Mina sõin väiksena peenra pealt seda, kohe suu poolega. Mõtle hea, suvel on hea, kõike... Õues on soe ja kahmat tilli ja... Oled paljas ja... Oled paljas ja kahmat tilli. Peod on tilli täis. Jah, on oled ka. Podcast.level1.ee, Facebook, Twitter, Discord, YouTube, kõik head kanalid on need kohad, kus saab meiega vestlusesse astuda. Kaudselt. Ragnaril on juba piinlik. Tilli. Ragnar, kas sulle meeldib till? Till on väga maitsev, jah. Jah. Tilli tasub suhu panna, olge mausad. See peende pealt korjatav till. Ei, no iga üks tõlgendab seda nii, kuidas ta tahab, eks ole? On väga tervislik. Ja selles mõttes, et kui sa oled nagu... Olen oma sõnadega väga ettevaatlik. Kui sa oled Lasnamäe kasvav laps, siis sul ei ole peende pealt võimalik tilli suhu panna. Siis mõtled, kuskud mõjalt on tilli leidma. Nurga tagant. Siis sa saad tänavalt. Tänavalt tilli. Tegelikult seal ma arvan ka nagu mingi suusud kogukonna ajad juba, mis ebanda üsiti lukku. Joh, ei tiil. Laste jääda. Oi. Rääkides tänava tillist, siis videomängud. ei ole selline illegaalne tegevus nagu tänava till võib olla. Mina olen mänginud sellist asja nagu Fire Emblem Engage, see on siis Nintendo Switchi järjekordne eksklusiiv mäng. Aastat on alustatud uue Fire Emblemi mänguga, see on taktikaline strateegia, käigupõhine strateegia, rollimäng, anime, kõik need vajalikud märksõnad. Aga see on jah, järjekordne Fire Emblemi seeria osa. Mis esmalt paistis muidugi silma sellega, et seal on nüüd kahte erinevat juuksevärvi omav peategelane. Tal on pool pead on sinine, pool pead on punane ja siis üks silm on sinine ja teine punane ja siis need on nagu risti sellega, mis pidi ta juuksevärv on. See on väga, väga oluline fakt. Tegelikult tunduvalt olulisem on see, et Fire Emblem Engage on taastanud minu usu Nintendo Switchi, kui me eelmise aasta lõpus tegime seda aasta lõppu saadet, mida te kindlasti peaksite vaatama, kes pole veel ja siis vaadake uuesti, kus ma avaldasin, et Steam Deck on vaikselt nagu Switchi välja pushimas minu jaoks, siis Fire Emblem Engage toob seda, või noh, tasakaalustab seda kaalukaussi taaskord ja julgeks öelda, et üle pikka aja pole tundnud Nintendolt niivõrd tugevat aasta algust. Okei. Et Fire Emblem Engage on, noh, kuidas ma ütlen, osaliselt on ta järjekordne Fire Emblem mäng muidugi, aga samas ta teeb jälle asju natukene teistmoodi kui Three Houses tegi ja noh, osaliselt ka Three Hopes, mis oli küll mängituselt teine asi, aga ta kandis seda sama vibe edasi, et Engageist on tunduvalt harvemaks tõmmatud neid sotsiaalsed aspekte, et sa pead kindlalt kõigiga kuskil kodubaasis rääkima ja nendega seal suhtlema, et see ei ole üldsegi niivõrd esiplaanil tegelikult nagu see tõeline pärl on peidus mängitavuses,
Ja seal on muidugi siis tagasi see klassikaline kivipaber käärid, ehk siis selle mängu kontekstis on ta mõõk, kirves, oda, kolmnõrk. Ehk siis, et üks on ühe vastu hea ja teise vastu nõrk. Kas on see suure paugu teoorias see Spork ja mingid asjad, mis need sinna nagu juurde tõid? Spock ja Lizardist oli või? Yeah. Vist oli see. See oli see viie oma tema, jah. See oli mingi juba next level. Aga jah, siin on see baasmudel tagasi ja siis seda mõjutavad muidugi erinevad elementid veel, et kas sul on tegelane raske turvisega või mitte ja nii edasi, kas ta lendab või mitte. Ja lisaks siis nendele kolmele relvale muidugi maagia ja saad niisama rusikaga virutada ja nuge loopida ja vibu lasta. Ja. Aga kuidagi tundub taktikalisem see, et seal on surm võibolla natukene kergem tulema. Et siis peab ikkagi läbi ka mõtlema, mida sa seal lahingu väljal teed. Sest Treehouses oli küll nagu, või Treehouses siis tähendab vabandust, oli küll seda korduvalt juhtunud, et sul on üks hästi tugev tegelane, siis saadata kuskil ette ära lammutame, siis ülejäänud tulevad riburada pidi järgi ja nokivad seal kuskil külgedelt mingid riismeid veel. Et siin nagu seda ma ei ole veel tundnud. Ma olen kuskil poole peal, mängisin, oli siuke kodune nädala vahetus ja see päädis sellega, et ma mängisin peaaegu 20 tundi kokku Fire Emblem Engage. Kõlab nagu hea nädala vahetus. Ja lihtsalt oled, aga seal tiim on neil vahepeal mingid telekad aga ja siis elukohas ütleb, et ma tooks Netflix vaadata või võtad selle seal tokist jälle välja, et see on mõnus vähemalt. Aga väga hea mäng on. Veits visuaalselt on ka suhteliselt kena. Veits meenutab Genshin Impacti. Seal on ka sellised hästi rõhutatud tegelased, kes niimoodi torkavad esile sellest ülejäänud tseenist. Aga story on suhteliselt rämps. Ma olen just saanud aru, et nagu selle seeria mängud ongi just loopärast mängud. Pigem ei, ma arvan, et see lugu või nagu see lugu on saanud ikka hilisemal perioodil selleks ajendiks, ma ei tea, võibolla mingi awakening ja selliste asjadega sealt poolt alates, et Treehouses rääkis ja hästi palju ja nagu võibolla natukene lükkas seda mängitust tahaplaanil, et aga siin on pigem nii-öelda, nii palju kui ma tean, mina olen fänn alates Awakeningist, aga nii palju kui ma olen lugenud ja aru saanud, siis seeri fännid pigem ütlevad, et see on nüüd jälle natuke selline samm juurde poole rohkem, et ongi nagu selline halb lugu. Mitte halb lugu, aga lihtsalt nagu lugu on tagaplaanil, see ei ole oluline. Oluline on see, et mängitavus on juhkralt hea ja seal on hästi palju seal võimalusi varieeruvust ja taktikat rohkem. Aga muidu mulle meeldib väga. Seda on väga lihtne soovitada. Kõigil nelgile veel Nintendo Switch alles on, kes pole seda Steam Decki vastu välja vahetanud. Kes veel ei ole, jah. Kuigi Engage'i valguses ma vaatsin, et panin Steamis wishlisti mingi mitu aastat vana Wargroove'i, mis on ka nagu umbes samal baasil üles ehitatud mäng. Nii et jah, nii on. Ja teine asi, mida ma ka mänginud olen, nüüd teist nädalat järjest on kujunenud esmaspäev õhtud selliseks, et vaatad The Last of Us'i episood ära ja siis mängid õhtul veel The Last of Us'i peale. Jätkasin part 1 edasi mängimist ja siis jõudsin lõpuks ometi kohta, kus ma olen kolmandat korda, kuigi ma olen Last of Us'i ainult ühe korra läbi mänginud enne ja siis see on see selle hotelli kelder iga jumal siis
kus sa alla kukud sinna selle katkise lihti pealt. Jah, yeah, yeah, täpselt. Okay. Ma just mõtlesin, et sul on nagu seda mängides see sama põhimõte, et sa pead nagu olema põhimõtteliselt loo narratiivi osas kogu aeg samas kohas. Kus ei, sellepärast, on. Et ma olin selle looga juba ammu mööda läinud sellest okay. sarja osast. Aga kuigi ma mõtlesin küll peale esimest episoodi, mõtlesin küll, et äkki alustaks uuesti sellepärast, et see algus on hästi lahe. Nii lahe, et sa nagu vaatad seriaali ja siis mängid samale maale mm-hmm. ja siis vaatad episoodi ja mängid jälle samale maale. Mm-hmm. Kõigi ma arvan, et see hakkaks päris lahedalt tööle. Jaa, seda oleks päris huvitav jälgida küll, aga no see rong on praeguseks läinud võibolla kunagi mingi aastate pärast, siis kui on kõik episoodid väljas ja natuke see selle mängu elamuse tunne taaskord vaibunud pisut. Kõik episoodid nüüd on Mätsi lõpuks väljas ja... Jah, peaks olema küll. 12. märtsiks on kõik väljas, okay. kõik 9 episoodi. Eks siis samal päeval, kui õhtul või meie ajärgi öösel toimivad Oscarid peamiselt. Mm. Mitte, et see mitte kotiks, aga... Täpselt, ma väga loodan, et Last of Us'i finaali vaatab rohkem inimesi kui Oscarid. Mm-hmm. Sest noh, eh. Who gives a rat's ass? Mm-hmm. Suht. Parem on ju taas kogeda seda sama lugu, mida me juba kõik teame peast. Absoluutselt, yeah. sa... Oled vana lemmikuga veidad aega versus see. vana arm ei osteta, ei ta osteta. Oh, jah. The Last of Us Part 1 jätkuvalt näeb suurepärane välja ja ma ei mäleta, kas ma lülitasin selle kohe eos välja või ta ei olnud sisse lülitatud, aga ma lülitasin sisse selle, et DualSense annab mulle ka sellest märku, kui tugevalt keegi räägib. Ja mis intuitsiooniga? Mängus sees siis või? Jah, et nagu dialoog ja nagu mitte nagu heli, aga lihtsalt vibratsioonidega nagu seda tugevust ja seda nagu neid rõhuasetust ja seda mängib ka läbi vibratsiooni siis. Miks see vajalik? Ma ei tea, aga see on seal. Kas sa kasutad seda või ei kasuta? Ma lülitsin sisse, see oli päris huvitav. Sellega... Teatud sõnad juures siis nagu või... No ei nagu üldse nagu kogu lause päriseb läbi puldi. Hästi pehmelt, hästi pisikene siuke, aga ta on olemas seal. Sellega tuleb üks Ali G filmi tseen meelde. See, kus nad siin ruumi kinni ei tea, kus siit katsutama asju või? Ei, see, kus... Miks see su esimene go-to on? Ma ei tea, see tuli meelde, siis sa siin praegu. Kus nad peaaegu hakkavad tegema. Wow, see oli stroba. Mm-hmm. Esnaga, kus nad hakkavad peaaegu tegema hästi ja siis oli siil tuleb mingisugune meelte selgus ja siis ta annab selle mingi päriseva mobiiltelefon, et sa lõpeta ise ära ja siis jookseb mineva. Okei. Okay. Selge. See ei mäleta, et peab uusti vaatama. Ma ei tea, kas peab. ja, tegelikult alati ei pea ka. Ei alati pea, jah. Võib lihtsalt eluga edasi minna. Osad asjad on mälestustes paremad kui reaalsuses. Jah, rääkides asjadest, mis on mälestustes paremad. Ragnar, miks sa mängid Dragon Age Inquisitionit? Siis mul on ta endiselt pooleli. Ja täiesti tühjast kohast tuli mõte, et võiks teda lõpetada ja vaatate, kas ma üldse viitsin enam mängida ja kui raske on sinna nagu tagasi minna. Viitsin küll edasi mängida ja pole raske tagasi minna, kuigi ütleme see menüüde alajaotused on siia maailis suht peavalu. Eks siis kui ma läksin tagasi sellesse mängu, siis esimesed ma ei tea, 2 tundi ma veitsin menüüdes, sest see on tõesti üks halvemini tehtud menüümajandus, mis on ühes mängus ilmselt olnud kunagi minu kogemuse põhjal, sest see kogu aeg edasi tagasi liikumine, seal on igasugune loogika puudub, see on kohati väga päris frustreeriv. Aga peamine põhjus oli, et jäimul pooleli ja jäimul pooleli tegelikult siis, kui Witcher 3 hakkas peale tulema, et ma olin seda juba väga pikalt mänginud, mingi 150 tundi, midagi laadsed. Ja siis tuli Witcher 3 peale, siis ma läksin Witcher 3 peale üle ja ma pole kunagi tagasi läinud sellele Inquisitionile. Aga ilus on välja. Siia maani. Kohutavalt ilus on välja. Ei ole midagi öelda. Et 2014 aasta mäng tegelikult. Mm-hmm. Me oleme vanaks jäänud. Ja mängud on vanaks jäänud. Aga mingi asi ei lähe vanaks. Et kuidas tegelased välja näevad ja kogu see maailma kõrbealad ja need nii-öelda metsad seal kuuse puudu kõik asjad vees ja kuidas
ma ei tea, päike paistab kuskil draakoni soomuste peal ja kõik see näeb ikka väga, väga vinge välja. Ah, see on ju elus esimest korda, me esimesest draakonist jagu, mis selle üllata võttes arvas, et mitte päris 150 tundi ma pole mänginud, aga midagi 125 pluss, vist ma ei praegu peastu mäleta. Aga see on esimene draakon, kellest ma olen jagu saanud, võttes arvas, et ma olen kogu selle aja jooksul reaalselt proovinud võidelda kahe draakoniga, siis ma olen muud asjadega tegelinud, siis see oli see päris lahe kogemus. Tegelikult sa lihtsalt majandad seal oma pause screen'i ja oma tegelasti võimeid, mitte keegi surma ei saanud ja see võttis mingisugune 15-20 minutit aega vist. Ja ma ei tea, selles mõttes Karl Foo Ragnarok lõpuni teha, ma võtsin miski pärast ühe vana mängu ette. Või siis Metal Gear Solid viite mängida? Kas või see või mis iganes see vahepeal välja on tulnud, et Marko Märtsis tuleb nüüd see Last of Us ühe remake PC-versioon, et ma hakkan seda uuesti mängima. Kui ma just tegin Last of Us ühe uuesti läbi, siis see reaal hakkas välja tulema. Aga ma ei tea, kas ma arvutil mängimise pärast peaksin selle mängu endale ostma. Teades, et ma ei tee seda kunagi lõpuni, siis ma just tegin selle mängu läbi. Ma ei tea, ma tahan näha, kuidas see välja näeb oma arvutil. Sa võid ikka Digital Foundry video tööle panna, see on nii, sa vaatad ju läbi arvutisle. Ma võin igas asju teha, ma võin oodata mingi reloadati kräki ka ära, aga ma ei tee seda, sest ma ei tõmba mängi. Ma ei piraadi mängi. Tõmbad ikka ju, jah. Aga lihtsalt ei kräki. Tõmbad mängi endiselt, jah, seda küll. Selged pildid. Sa arvuti peal, et sa saab füüsiliselt mänge enam osta või? Ei no, kui sina ostad, kui sa ostad nagu digitaalselt neid, siis sina tegelikult füüsiliselt ju ostad neid. Sa oled füüsiliselt olemas ja sa tegeled ostmisega. Eesti keele kõne väärt. Aga... Jah. Lahendatud. Ragnar, mis veel? Võtsin ette ka veel vähe vanamängu nimega Everybody's Gone to the Rapture. Mis on siis Chinese Roomi mäng. Chinese Room oli see, kes tegi kunagi alguse nende, mis on tulid, Walking Simulatorite mängudega, siis T-Rester ja tegid ühe amneesia mängu ka, mis oli see teine osa, siis A Mission for Peaks oli nende oma. Ja see nende viimane nagu selline päris mäng oligi siis Everybody's Gone to the Rapture aastas 2015, mis on ka Walking Simulator. Vahepeal nad on midagi veel teinud, aga nad on kõik olnud kas mingid VR-mängud või siis Apple Arcade-mängud ja mingis juhust asjad. Aga mulle see studio meeldib ja Jessica Curry muusika on väga äge ja kõik see ja nende see stiilitaju, et mis moodi lugusid nad tahavad jututada, mulle meeldib. Miks ma teda alles nüüd ette võtsin oligi sellepärast, et kunagi kui ma selle mängu lõpuks ossin arvutile, siis see oli PlayStation, mis 4 või 3 isegi eksklusiiv. Ei, neile ikkagi. Siis ta lihtsalt ei töötanud ja ma ei tea, miks. Tal on FPS mingi 2 umbes niimoodi, lihtsalt jookse. Minu graafikakardil ka ei jooksnud põhimõtteliselt. Aga õnneks seal kohe selle Steam'i community viskas ette, et sa pead lihtsalt Nvidia control panelis panema selle low latency moodi ultra peale, mis fiksib ära selle mängu, sest seda ei ole kunagi nagu pätsitud põhimõtteliselt selles antud aspektis. Siis ta jookseb väga kenasti ja aga mäng ise on, ma ei tea, kas te mäletate seda mängu üldse või olete kunagi ise mänginud, aga... Mul on nimi tuttu, aga millegi pärast ma kogu aeg peas sidusin seda Bioshocki seeriaga. Sest Rapture. Ma ütlesin, et selle teisega see Vanishing of Ethan Carteriga. Ei, mul oli alati millegi pärast Bioshock peas ja siis ma kuidagi ei saanud lahti sellest. Ja see oli ilmselt see põhjus, miks ma seda ei hakkanud kunagi see proovima või nagu ei mõelnud kaugumale sellest. Loogiliselt seosed, Rapture, eks siis linnimega Rapture ja siis Vance Vita Carter oli ka põhimõtteliselt ju Wolfing Simulator, kuigi hoopis teise Poola studio koht, siis neilt tuleb ju see Witchfire vasti välja, mis peaks hoopis mingi Doomi ja Painkilleri killeristiilis FPS shooter olema. Aga erinevates kandudel Rapture põhimõtteliselt on jah, Wolfing Simulator, kus sa oled Briti maapiirkonnas, maalilises maapiirkonnas, kus ei ole mitte ühtegi inimest, sa oled ainuke inimene seal. Kõik inimesed on just kui nagu hetk tagasi oma tegemiste keskelt ära kadunud. Ala sigaret veel põleb, vee veel keeb, kohv on veel soe. No mis iganes kõik need elementid liitsus poolele, millega inimesed tegeldasid. Ma ei tea, jääkubikud on veel klaasis ja nii edasi. Ja sa hakkad nagu ikka avastama, et mis siis juhtus.
ja siis seal on nagu kõned, on vana countryside, see on mingi 60-70 äkki, telefoni putkad ja need asjad, sa kuulad kõnesid sealt, vaid tekste ja siis kuna see maapiirikad on üsna suur, et sa võid seal päris palju ringid tõllerdada, enamus majandasse sisse muidugi ei pääse, siis on sinna sisse ehitatud selline orbide süsteem, et sa nagu näed, kuidas orbid lendavad mööda teed, need juhatavad siit järgmise nagu story beatini, milleks ongi siis see, et sa näed nagu seda kirjeldada sellist inimesed tulevad sinu ette just kui kutsetu kujud on nagu meenutused, mis selles hetkes kunagi juhtus, siis sa näed ja kuulad seda pealt nagu. Ja tihti peale sa ei peagi orbe jälitama, vaid see lähegi maija ja siis mingi asi hakkab nagu rekordingi läheb tööle just kui. Ja vaikselt olen aru saanud, et seal vist mingi observatooriumis tehti kahtlasi eksperimente, eks siis väga klassikaline ulme lugu ja siis mingi asi pääses kuidagi kuskilt välja ja see tegi midagi inimestega. Ma veel ei tea, mida seal tehti, aga ilmselt midagi halba, sest kuskil oli mingi vereplekk ja kuskilt tuli välja, et inimestel tekkisid mingisuguse 10 minuti jooksul tekkisid momentaansed ajukasvajad. Et nad surid 10 minutiga ajukasvajad tõttu nagu ära lihtsalt, et see oli päris jõukere. Aga laipu pole, mitte midagi pole näha, et see on väga ilus, kohutavalt kaunis muusika. Nagu lihtsalt Armo Ore kui ilus muusika. See muusika, et ma olin varasemalt väga palju aastat jooksul kuulanud, aga mängu mitte kunagi mänginud. See on hea. Nii, aga ei, see on ilus, äge mängi, et ja saab kordaga teha rahulikult. Muidu arvutel jah, ta üldse jookse normaalselt. Kui seda ühte asja kuskil Nvidia kontrolpärandis kohelda ei tee. See siis on ainult Nvidia graafikakaartide probleem, et ilmselt AMD peal on okei ja... No ei tea, tundus, okay. Et see on pigem miski, mis jäeti portimisel lihtsalt tegemata, et sa pead ise leidma selle fiksi, kuidas seda teha. Et need Steam'i community nagu foorumid on täis seda lihtsalt, otsitakse lahendusi ja siis keegi alati pakub seda ühte lahendust, et low latency ja ultra vähel on kõik. Mul teise mängi pole see hetkel mõjutanud, et ma pole tagasi pantada sinna, mille igades pealt enne oli, muidugi me enam seda ei mäleta. Aga ma muidu need Nvidia control panel asju nagu kunagi ei näpi, sest need on... See saab liiga palju asju muuta, jah? Jah, täpselt. Et ma kardan, et see permanentselt lõhub midagi ära ja siis mingi asi lihtsalt jookseb väga veidelt ja ma ei saa just seda parandada enam. Mm-hmm. Aga jah, sai nüüd jah, kahte vana mängu etti jutti mängida. Üks uue mäng oli siis ka, Phasmophobia võtsin, sattusin uuesti. Uuem mäng. No nii, et uuem, et 2000 vana vähemalt, üle kahe aasta nüüd. Jah, 2020, september. Aga kuna mina mängisin teda viimati siis 2021 aprill, päris ammu aega tagasi, siis ta on sitaks muutunud. Ta on ikka jookseb palju paremini. Süsteemid on täiesti muutunud, see kuidas kollid või kummitused töötavad on täiesti muutunud, ta on nagu näha, et see väike studio on jõudnud nagu järgmisele levelini lausa. Et ma mängisin seda koos inimesega, kes on seda mängu mänginud 182 tundi. Mina olen 22 tundi ja mängisin reaalselt 2021 suvel seda korraks ainult mõned korrad. 22 tundi on ka päris korralik too. Mm-hmm. Aga 182 tundi. Yeah. Üks vend YouTube'is on seda mänginud. Isse, mis tal oli 13,000 tundi. Ma arvan, et neid vendi YouTube'is on isegi mitu sellise aja aknaga. YouTube'is üks vend mitte 13,000 tundi, vaid ta oli 13,000 level oli tal. Aga ta oli mänginud ja kõige rohkem üldse. See on umbes sama nagu see tüüp, kes Red Dead Redemptionit oli staadia peal mängid mingi 6,000 tundi. Joh, ei tee. Sa mõtled, et 6,000 tundi, et saada võigi tasutus ärke. Thanks! Aitäh! Ja ainus asi, mis ma sain sellest, oli see teile. Ja mida ei tuli, et nad ju pöördusid tema poole, et andsid talle mingit... Jah. Saigi mingi lootbox põhimõtteliselt, jah. Ma mõtlesin, et annavad talle mingi PC-koopi ja uue arvuti või PlayStation 5 versiooni, mis iganes. Tilli pihku. Annavad Red Dead Redemptioni PC-võitme. Esimese. Prototüübilist. Aga minu mõeles siukeste mängude puhul, Ragnar, mis sa praegu räägidki, seal ongi see, et kui sul on nagu väikese studio poolt tehtud ja neil tavaliselt ei ole rohkem projekte peale selle ühe, siis ongi see, et kui ta on siuke, kus öelda,
hingeprojekt siis või? Või mis see väljend on? Passion project. Ja. Kireprojekt. Kireprojekt. Ehk siis, et ja kui ta müüb sellest hoolimata hästi, et see mäng nüüdseks on mingisugune kaks pool aastat vana, ja, et, et see on tegelikult tuus, sest kui sa sinna kõrvale tõmbad näiteks ala Valheimi, siis sellega on täpselt samamoodi, et nagu sa lükkad ta korra aastas käime ja siis sul viskab nagu nii palju neid uuendusi selle ette, mis vahepeal toimunud on, et nagu mina viimane kord Valheimi käime pannes panin kohe Alt F4, sest et ma ei viitsinud hakata mõtlema, mida kõik need asjad tähendavad. Yeah. No ja see on nagu nii palju uusi asju lihtsalt ja noh, Phasmophobias enam pole nagu riioleid, kus sa võtad asju, nüüd on seal kõik nagu seinte peal. Nice. Keegi ei korralikult ei töötanud ka. Nagu sinagi praegu. Sa friisisid nüüd täiega. Ah, oli jah? Jah. Ah, mul ei olnud midagi näha praegu. Kas jutt läks kaduma? Nagu seinte peal ütlesid, jah. Ja sealt läks. Ah, okei. Okay. Igatahes, jah, seal on kosmeetilised muutused on päris suured, aga huvitav on see, kui sa mängid seda inimesega koos, kes on reaalselt 180... See on kaskalt pluss tundi mänginud, sest isegi tema veel ehmatab. Et muidu ta mängis umbes niimoodi, et ta oli suuteline tegema mängu ütleme, väiksema mäppi peal, kus on üks vaim ja edasi. Noh, alati on tuleb välja, et on üks vaim. Mul oli teismoodi meelde jäänud. Suudab viim minutiga läbi teha, põhimõtteliselt üksi. Ja tema kärris kogu meie meeskonda, mängisime neljakesi. Ja ta teab kõiki peast, teab täpselt, kuidas midagi teha. Ta teab väga hästi, et millal ja mis moodi algab siis kummituse hunt. Hunt on nagu ohtlik, ta võib siin tappa, aga tihti peale on eventid, kus ta lihtsalt ilmutab ennast. Ta teab, mida teha, mida tuua, kuhu asjad jätta ja kõik see, et see muutis selle mängu nagu nii-öelda metat päris kõvasti. Et seda on lihtsam mängida inimesega koos, kes on seda varem väga palju mänginud ja tal meeldib see reaalselt, kui hakkate üksi nullist mängima. Kas mitte selle mängu point polegi see, et sa avastad, kuidas nende kummitustega käituma peab? Seda ka, seda, üks osa on selles küll ja teine osa on ikkagi see, et sa ehmatud nagu loll kogu aeg konstantselt. Okay. Aga jah, tegelikult küll jah, et see süsteem on ka väga palju muutunud, et vanasti kui mina mängisin, sa pidid märkmikus lugema iga kummituse kohta eraldi, iga kummituse all oli eraldi siis kirjeldus, mille põhjalt sa tuvastad ära, mis kummitusega on tegu ja bla bla bla. Nüüd on sinna loodud korralik selline nii-öelda Exceli süsteem, kus sa saad kohe valida õige kummituse, kas sul on IMF reader kasutuses olnud, kas sa oled meid sõrme jälginenud seintel ja edasi, kohe automaatselt välistab visuaalselt sulle, mis kummitus tegu võib olla. Et see väga lihtsad asjad tegelikult, mida enne mängus ei olnud, on nüüd sees ja hõlgustavad sellist aktiivset mõtlemist. Ja päris tihti on see, et sa lähed tagasi autosse, kus on ohutu ja siis mõtled selle peale, et kes see nüüd on, mis ta nüüd tegi, mis me oleme teinud, mis me peaksime edasi tegema. Lähed pärast autos see ja nutad seal natukene. Mm-hmm. Heakene küll. Ma loodan, et sul oli kõik, sest... Jah, mul oli kõik. Andri, mida sina oled mänginud? Mina eelmises podcastis ütlesin välja, et keegi võiks mulle Elden Ringi kinkida ja siis meie üks kallis kuula ja kirjutas mulle, noh, türa said juba mänguga. Ja siis saatis mulle Elden Ringi ja siis ma nüüd olen mõned õhtud veetnud selle seltsis ennast tavalikult naeru vääristanud ja saanud aru, miks on tagant järgi hakata mängima sellist mängu, millel väga paljudel inimestel on oma nöelda see kokkupuud olemas ja nad peavad ennast paremaks tänu sellel, et nad on selle mängu läbi teinud ja neindele hakata ütlema, et sa nüüd ka mängid seda ja siis ma olen enam kui kindel, et ma teen need täpselt need samu vigu, mida umbes 60% leveli Discordi Elden Ringi mängijatest on teinud, aga millegi pärast ikka nagu naeruvääristatakse mind sellest, nagu türa sa oled loll, ei saa aru või, et seda esimest ratsuniku, et sa ei lähe temaga kolmandat korda võistlema, kui sa põske saad seal kohe et jaa, aga nagu ma saan selle mängu fenomenist nüüd paremini aru. Ma jagan seda seisukohta, et see mäng ilmselt ei ole minu jaoks, aga ma võibolla arvan, et ma olen äkki sinuga selles kontekstis samas paadis. Eks siis ma nagu, et midagi on läbi mille sa tahad seda veel proovida, kui nüüd üks, et sul on see mäng läbi, on ja. Jah, jah, käib see klikkere ja see, fuck.
aga seal on nagu mingit, ootu kui Ragnar rääkis nendest arhailistest menüüdest ja mingisugust asjadest, et alla näiteks kui keeruline on arvuti peal sellest mängust välja minna, pead mingi settingusse minema ja siis seal nagu viimane tulp või see, et sul ultravaidi tugi on puudu ja siis noh, need konsoolitüüpide klassikaline vastus tead, aga nad ei tegele nii väikeste probleemidega aina. Mingi, noh, et seal on ilmselt mingisugused disaini otsused, mis on siis siseloomulikud nendele Dark Soulsi või Souls-like mängudele. Ja see eelkõige From Software oma, et see on selline kultuuriline iseärasus. Et nagu jaapanlased teevad niimoodi. Et nad ei keskendu PC-mängudele ja ultravaid ekraanidele. Okei. Okay. No jah, aga see, et näiteks eilse õhtu arutelu peale ma siis põhimõtteliselt ma arvan, mingi tund pool vaatasin erinevaid YouTube videoid sellest, kuidas peaks mängima Elden Ringi. Ja siis seal on nagu, noh, et ala, et mingi saad surma, kaotad oma ruunid ära, ruune on sul vaja selle jaoks, et enda levelit teha, näiteks, et ma ei saanud aru sellest, et kus ma sain level 7 ja miks ma kõrgemale ei saa, ja ehk siis, et kas mul on see raha on, või nagu see rahaühik on oluline, või see, et kas rahaühik on seotud ruunidega, et iga kord, kui ma saan surma, siis mul see raha koob ära, ja kas ma seda raha saan tagasi, mingisugused süksed elementaarsed küsimused, ja siis sa nagu, sa leiad ennast punktis, kus hakkad nagu mingit YouTube videoid vaatama selle jaoks, et aru selles saada, sest et mäng ei ütle sulle seda. Sellised asjad tegelikult ütleb. Ütleb ta? Jah. Aha. Millal? Ma ei tea, aga mingil hetkel kohe kindlasti see seletatakse sulle. Sellised basic asju. Okei. Okay. Aga no, need on tõenäoliselt siukselt totralt paigutatud ka, et sa saad lihtsalt läbi skipida. Sest et nagu, kui see esimene kord seal lõkke tule ääres selle mii Leenaga räägid, siis ta annab sind kohe level 7-sse vä? Sinu algus level sõltub sellest, mis klassi sa valid. Okei. Okay. Et siis sa võid olla, ma ei tea, ma ei tea nüüd, aga sa võid olla kindlasti mingi level 0 või level 1 ja siis level 7 ja level 10 ja mis iganes, okay, et vastavad sellele. Su atribuutikale minu mõnest. Ja siis aga võibolla on lihtsalt 1 ja 7 või midagi sugust. Ja siis põhimõtteliselt ma leveldan ainult siis, kui ma neid boss ära tapan. Ja, muidu ei, sa saad kogu aeg leveldada, kui sul on piisavalt ruune. Aga neid ruune ma saan nende tüüpide käest? Iga vastane annab sulle ruune ja sa võid need avastada kuskilt maailmast ka. Aga kui ma näiteks, ühesõnaga ma küsin praegu need noobi küsimused ära, siis ma lähen mängudega edasi. Aga kui sa saad surma, kaotad oma ruunid ära, siis kas see ruunid ja raha ei ole ju sama asi või on? See, mis on seal paremas all. Ja ei, see on kõik üks ja sama ressurss. Sa saad selle eest nii asja osta, kui sa saad ka ennast arendada. Aga kui ma saan surma, kuidas ma seda tagasi saan? Sa lähed sinna kohta, kus sa surma saad ja korjad need üles. Aga ta ei näita mulle seal seda. Ja siis sa oled vahepeal veel korra surma saanud. Sa saad ühe korra, ühe võimaluse, et sa saad ühe korra surma, siis sa saad sinna tagasi minna ja üles võtta, aga kui sa vahepeal... Aga kas ta kaardi peal näitab mulle seda või ei näita? Peaks näitama. Vist. Igatahes, siis sa jätad meelde lihtsalt, kus sa surma said. Ma olen sattunud nii paanikas seda, kui ma hakkan surma saama. Nagu, ja kui sa saad surma uuesti enne seda, kui sa oled selle üles korjanud, siis see on jäädavalt kadunud. Aga see mõõtühik on siis sama, mis ma seal paremas nurgas saan? Jah, see, mis seal on, jah. Aitäh! Kas sa hobuse said ka juba? Jaa, mul on hobuse olemas, jah. Siis on juba. Taga proovinud ratsutada. Siis on elu juba parem. Ja kui sa nii ütled. Aga selles mõttes, et nagu ma millegi pärast arvasin, et see mäng näeb arvuti peal parem välja. Sest et ta tegelikult nagu mul on 3090 masinast, ta nagu ta võtab graafikakaardis koormust või nagu annab talle koormust peale, aga millegi pärast kuidagi, äkki on lihtsalt asi selles, et see lihtsalt ultravaid ja tugi on puudu ametlikult. Mm. Eks siis kuidagi nagu läbi selle ma vaatan oma seda kallist monitori ja ma näen, et see mäng ei kasuta ära seda. Ja minu jaoks on see nagu puht inimlikult solvav. See aju lihtsalt ei aksepteeri seda. Jaa, see lihtsalt nagu päriselt kaas ei mahu. Ma saan ala mingisugune, hakkad Sleeping Dogs arvuti peal mängima, mida ma praegu mängin Steam Decki peal, aga kui sa hakkad seda mängu arvuti peal mängima, seal ei ole ultravaidi tuge, sa saad aru selles, sest see on nii fucking vana mäng, ei, aga nagu jah, oh, jah, Jeesus ei, ma tunnen ennast diskrimineerituna päriselt nagu et nagu eksklusiividest konsooli eksklusiividest ma saan aru,
aga arvuti peal ultravaidi toest ma ei saa aru. Ja see nagu... See on lihtsalt nagu, kus juures ma peitsin selle peale ka, ma arvan, mingis 10-15 minutis, et nagu, et noh, läksin resolutsiooni muutma, ütles, et jah, et midagi pead mängu kinni panema, läksin uuesti, panin mängu kinni, läksin tagasi, kuni sinna maale välja, et ma hakkasin kahtlema ultravaid monitori resolutsioonis, ma pidin nagu parem klik panema, et kas see nagu sonnu sama resolutsioon, et mis seal nagu viga on, et nagu selles mõttes Elden Ring paneb, endas kahtlema, jah, sinu mänguoskuses, sinu arvuti teadmistes igasugustest asjades, siis lõpuks on lähedki ja... No, ega ta mingit RTX-i tuge ju ei ole selles mõttes. Ta ei ole mingi maailmakegi ilusam mäng. Et isegi erivaldis kandud Rashio näeb ilusam välja, aga ta ole mingi teised elementid, mis on nagu mega kaunid ja ilusad. Jaa, aga millegi... Aga ma saan mõttest aru selle mõttes, jah, ta ei ole ju mingi Red Dead Redemption 2 arvati selles mõttes. Et ta ei ole nagu läbi niiste graphical showcase, aga ta näeb ilus välja teatud momentidel. Jah, jah. Et ta näeb läbivalt ilus välja tegelikult, aga... No, ilul ja ilul on vahe, et mida me otsime. Otsime seda, et kas su graafikakaart higistab nagu segane või siis teda on ilus vaadata. See on ka vahe sees selle tõttu. Eriti minu vesijahutuse puhul higistab nagu segane. No, jah. No jah, selles mõttes, et nagu... Ma olen seal täiesti alguse momentis alles, ala just läksin mingi undikarjaga võitlema, sain esimene kord, läks peaaegu hästi, teine kord sain surma ja nagu see, mis ma mäletan, et sina vist Sten ütlesid, et selle mängu puhul on kõige tuusam see, et kui sa saad surma, siis sa saad aru sellest, et sa said nagu enda pea tõttu. Et seal ei ole nagu seda momenti, et umbes on mingi et nagu mäng tegi midagi valesti, et see on sinu sit. Pumps, sa said surma või see, et sa oma kolm seda jõujooki enne ära jõid ja siis mõtlesin, et sa oled poole eluga selle hundiga kaklema enne, et see on sinu sit, et sa teed oma elus halbu valikuid see, et Sandri kodusest, ma ei saa keskenduda, see ei ole ultravaid, kurad jaa see ei ole minu süü ma pean nagu mingi tuled kustu panema, ma arvuti leidid kinni panema sest et siis ma võibolla nagu unustan ära selle tegelikult nagu, noh Sa pead midagi Miks ette panema, midagi, nagu füüsiliselt midagi ette panema nendesse nurkadesse. Kordiinad paned oma vahel. oi, bla. Oi, jah. Aga puldiga mäng, täielik puldiga mäng. Kõventuurihiir tuleb ära unustada. Siis ma proovisin veel... Level 1 aasta mäng 2022. Vaadake aasta mängu videot. Väga kiitev arvustus. Ei, no, see mõttes ma teadsin, et nii, nii, et ma nagu kuidagi... leian ennast seda mängu mängides teises kohas kui nagu enamus inimesi. Minu, see, on, okay. see on väga värskendav vaatanurk. Kindlasti. Või noh, jah, tähendab minu jaoks ka. Aga teisena ma mängisin sellist mängu nagu Definitely Not Fried Chicken, mis on siis Breaking Badi universumist inspireeritud majandamismäng. Kus sa siis saad nii-öelda majandada kahte poolt nii legaalselt kui ka mitte legaalselt äri. Ta on varajases ligipääsus, praegu tegelikult vist nüüd suht mingi paar päeva tagasi tuligi välja varajas ligipääsu ja graafiliselt on ta siuke kuubikutes koosnev asi, tegelikult ta näeb lõbus välja. Seal on väga palju paraleele Breaking Badiga, väga palju paraleele üldse sellise popkultuurilise asjaga, näiteks kui sa hakkad seda mängu mängima, siis sul on see nii-öelda linn on ja siis seda linna valitseb kolonel, kes näeb välja nagu KFC kolonel ja siis põhimõtteliselt sa teed ka oma esimese kanepi kasvatuse ja siis tulevad nagu põhimõtteliselt kanakostüümis tüübid trelvade ja pesapalli kurikatega tapavad kõik su töötajad ära ja peksad kogu su kanepi kasvatuses asja ja Ja siis sa saad seal hakata järjest omal nii-öelda sellised mittelegaalsed ärisid arendama ja legaalsed ärisid arendama. Ja mulle meeldib see, et sellise multikaliku stiili taustal tundub olevat väga sügav majandamismäng, aga kuna ta varajases ligipääsus, siis seal on mingisugused asjad, mis on nagu totaalse puudu, näiteks kaart. Sest et ma tihti see... No, see
füüsiline kaart, kus sa tegelikult oma ärised hakkad looma, ei ole suur, aga ma väga tihti eksisin seal ära. Selles kontekstis, et ma ei saanud aru enam, kus mu kanepi kasvandus on ja asjad, sest et mul ei ole puht füüsiliselt kaarti. Ja, ja lõhna järgi ka üles ei leia, kui see on videomäng. Täpselt. Aga seal on kuidagi, ta on nagu siuke meeleolukas või nagu meelelahutuslik vahepala sellisele väga klassikalisele sandrile, mis tegelikkuses vajab minu mõelest siukest värskendust. Praegu Steamis on ju ka nende majandamismängude soodusmüük, mm-hmm. kus siis kõiki siuksid asju saad saamale võtta ja hankida. Ja no ma ise ma tunnen, et ma olen tegelikult selle sandri fänn, aga võibolla ma võtsin selle mängu natuke liiga vara praegu endale ette. Eks siis jah, seal on nagu, seal on kuidagi mingid seosed on tegemata veel. Aga ma usun, et nad jõuavad seda teha, sest et tegelikult see olles ka väga suur Breaking Badi fänn, siis teda ära tundmisrõõmu jagub seal päris palju. Nice. Ja siis Steam Decki peal mängisin edasi Sleeping Dogsi. Jõhkrat lahe mängan. See on nagu... See on see GTA 6, mida me vajame. Seal Steam Decki peal, oled sa nüüd jõudnud siis proovida Steam Decki peal? Ei, ma okay. ütlesin selle ära ja sinna ta jäigi. Ühesõnaga, seal on teda mängida Steam Decki peal on jõhkralt mõnus. Ta näeb väga hea välja kõik need HD tekstuurid asjad, mis selle Definitive Editioniga kaasa tuleb. Aga seal on kaks suurt puudust. Mm-hmm. Üks on see, et subtiitrid on maru väikesed ja sa ei saa neid suuremaks teha. Ja teine on see, et sul on kaart maru väikene. Eks siis sa küll zoomid maksimaalselt sisse, aga ta ikkagi on liiga väikene. Eks siis see, et kui sa ala mingisugused waypointe või mm-hmm. asju paned on ja siis kogu selle nii-öelda kaardi rakenduse peal orienteerumine ja valimine, kus sul siis järgmine missioon on, mida sa võtad ette oma. Ja see on nagu, ma jõudsin juba sinna maale, et miks ma ka leveli Discordis küsisin, et kas keegi modifikatsioon on proovinud on, et kas ma leian ise kuskil sellel mängul mingi modifikatsiooni, kuidas su tiitrit suuremaks teha, kuidas seda kaarti suuremaks teha. Sest see on kuidagi nagu... sa nii jõhkralt naudid seda kogemust, sest et kõik asjad on seal nagu noh, nii head ja ta on nagu tundubki, et oleks nagu Steam Decki peale loodud ja siis nagu mingid, teed kaks asja rikuvad ära selle. Sul on vaja Steam Decki peale seda produkti nagu Gameboy oli kunagi loop. Jah. Või hakkab rille kandma enne. Jah. Siin oli lausa siuke agregaat, kus kõlarid veel küljes ja suuremad nupud. Oh, siis on midagi ikka välja mõeldud. Oh, jah. Aga hea, selles mõttes, et kui kellelgi on kunagi Sleeping Dogs poolel jäänud nagu minul ja Steam Deck näiteks olemas, siis väga-väga soovitan see ligi võtta ja selle peal mängida, sest et jah, lihtsalt kuidagi kogu see esiteks mäng on nii uus. Jah, seal on mingit oma ajastule problemaatilised vead, näiteks sõitmine on kohmakas ja samamoodi kogu see menüüde üles ehitamise süsteem, mis on tegelikkuses no, Sleeping Dogs on, mis meil aastast 2012, 11. Igal juhul, et selle ajaga nagu, nii palju asju on muutunud ja nii palju nagu... 2012, jah. Mul on ka millegi, 2012 oli meeles. Nagu nii palju siuke nagu intuitiivsemaks läinud, et siukest, ma arvan, et me järjest enam hakkame kogema siukest 10-15 aasta vanuste mängude puhul seda, et mingid asjad on väga kaasaegsed, aga mingid asjad on väga kohmakad. Et näiteks, kui sa mängid ala 20 aastat vanat mängu, siis saad kohe aru, et jah, see on 20 aastat vana mäng, enne, et kas ta on siis hästi vananend või ei ole. Mm-hmm. Aga nagu ka Ragnar oma mängu puhul tõi välja, et siis siukest meie nüüd ja nihestamist ilmselt hakkab tulema palju. Huu boy, no standardid muutuvad ajas. Jah. Me tahame saada kõike nagu TikTokki. Mm. Aga ajas muutuvad ka need mängud, mida me mängime järgmisel nädalal juba uued mängud nimekirja tees. Enne veel, kui me uudest juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid ning... Seda võimalust on kasutanud juba. Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Hanna, Jumal 69, Lamao, Snapster, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42. Aitäh teile! Aitäh teile! Ja aitäh Henri, kes meile sisukordi loob. YouTube'is aasta mängu saate. Te enne ei pääse keegi siit ära, kui see on ära vaadatud.
Level1.ee, sealt leiate järjekordse Leho artiklise, mis teist nädalat järjest sel korral kirjutas ta erinevatest Euroopa sidescrolleritest. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. 27. jaanuar Dead Space PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ning Wonderland Nights White Rabbit's Diary ja Atone Heart of the Elder Tree PC, PlayStation 4, Switch ma ei tea, mul on vist üks platform vahelt puudu jäänud 27. jaanuar see 31. jaanuar SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake PC, PlayStationid, Xboxid, Switch kuule pannakse korralik punkt We Were Here Forever PlayStationid, Xboxid Inculinati Early Access PC, Xbox Season A Letter to the Future PC, PlayStationid Superfuse Steam Early Access PC ning Undisputed Steam Early Access PC 31. jaanuar 1. veebruar Rhythm Sprout Sick Beats and Bad Sweets Nice, hea nimi PC, PlayStation, Xboxid, Switch Ja 2. veebruar Deliver Us Mars PC, PlayStation, Xboxid Perish PC peal Fashion Police Squad PlayStation, Xboxid, Switch Active DBG Braves Rage PC, PlayStation, V Switch ning Tales The Backbone Preludes PC peal 2. veebruar Uudised. Uudised! Kõige olulisem või noh, kõige kodulähedasem uudis on tõenäoliselt see, et saame soovida õnne kolleegile podcastide vallas Rein Soobel tema studio Maru VR sai Euroopa komisjonilt täpsemalt siis loov Euroopa meediaprogrammi toetuse VR mängu loomiseks toetuse suurus on maksimaalne võimalik 150 000 eurot. Ja see on siis oluline sellepärast, et tegemist on Eestis esimese mänguga, kes selle toetuse saanud on. Ja esimene, kes on saanud selle just arvutimängu loomiseks või noh, videomängu loomiseks üleüldse, et enne vist ma saan aru, et on proovitud, aga ei ole veel. No filme ikka toetatakse seal. Mõtlen nagu mängu kontekstis. Jah, mängu... Okay. Mina ei tea, et keegi mängu kontekstis sealt varem oleks raha proovinud küsida, aga noh, see on ilmselt see, et sa ju räägidki sellest, et kui läheb õnneks jääb nagu... sa ei lähe kekka. Teate, kui oled proovisin juba kolmandat korda, ei võetud vastu. Tegi kulkale 20 taatlust ja rahuldati null. Oi jah, ei, aga see on väga tore, tore kui tehakse. Kui tegi nagu Eesti VR survival mäng ja siis sa ikka oled palmial ja rannas ja koorid kokkuspähklit, Ma oleks tahtnud näha villaseid sokke kampsunid sammalhabe. Sa tahad, no jah, aga ikkagi sa teed rahvusvahelisele skeenele seda, et kui sa tahad maha müüa seda, kuidas sa kuskil põlvas vana tareal reht peksad, siis nagu see võib olla iga ühele imponeeri nii väga. No jah, lihtsalt sõike... See trailer, mis tegelikult sellega koos siis avalikustati, see ma vaatasin, et YouTube oli mingisugune 8 kuud tagasi laetud. Mm-hmm. Eks siis, et tegelikult see ilmselt ongi siis see trailer, millega seda taotlust esitati ja ilmselt investorid kaasati, et seal kuidagi sellest ta tundus natuke kohmakas, kas siis kuidagi see kaamera liikumine või no, VR mängude puhul tegelikult nii kui nii on see, et sul on see siuke loomulik kaamera liikumine, Kui sul VR prillid on peas, siis sa tajud seda videopilti teisiti, kui näiteks teleka peal vaadates on ja kogu see field of view on teistmoodi ja kõik see, et nagu jah, ma väga hoian Reinule püüalt, aga mina ei ole vaimustunud. Millal sa viimati VR kasutasid üldse? Siin stuudios kasutasimegi viimati siis, kui me seadistasime kaameraid. Ja vaata, kas kaamerate seadistamiseks. Ja aga millal sa mõtlen, et millal ma nagu viimalt mängisin selle? Millal sa mängisid VR-is midagi? VR-is. Vissand. See vist ma arvan, et kuskil mingi messi kontekstis võis olla küll. Ma näppu peale ei pane praegu. Jääkene küll, härme pane. Aga hoiame silmad lahti, et vaatame, kuidas läheb Bootstrap Islandil, mis on selle mängu nimi, mida nad loovad. Mis leiab aset 17. sajandil peale laeva hukku, laeva õnnetust. Ei tea, seal on potentsiaali, ma arvan, et ikka on. Aga noh, mis mina ei ole nii kui nii selle target audience.
Võtta, kas Bootstrap on seos kuidagi, mis see oli, Bill Bootstrap Turneriga või? Pirates of the Caribbeanis vist oli, jah. Jah, see oli siis Will Turneri isa või, mis oli vist. Jah. Bootstrap film, mida ka laadsed. Kui see Bootstrap on kindlasti piraatide ajaloos mingi väga kõige levinud võimalik nimi. kõige geneerilisem piraati nimi. Bootstrap ja siis eesnimi. Teie nohiku alased popkultuuri teadmised ikka vahel üllatavad. Olulist infot ei tea, aga seda ma tean. Rääkides popkultuuri infost, siis Justin Roiland sai igalt poolt kinga õigimine. Ja Adult Swim ütles, et meie temaga enam tegemist ei tee. Rick and Morty jätkub ilma temata. Ja siis Quench Games, tema mängustuudio, avaldas, et mängustus tagasi enda juhtivalt positsioonilt. Eks siis siin kohal eelmises podcastis öeldud, et see asja lükatakse kiiresti vaiba alla. Selgelt nägi, et tuleproovi minul asja ei ole. Jah, ma mõtlesin küll, et see on kuidagi lihtsam, aga vahepeal siin sellest ei ole tegelikult see ei ole nagu nii palju levinud ka vähemalt nagu nendesse minu kanalites, et aina rohkem ja rohkem neid sõnumid, kus ta alaealisi kruumis. Mm-hmm. Et mingil veidral põhjusel on kõik kuulsed Hollywoodi mehed, vanemad mehed, räiged perverdid. Ei no. See on karm üldistus, muidugi. See on see, et kas sa oled Rick and Mortyt vaadanud? Ei no, me oleme korduvalt väitud seda ka, et see pole väga üllatav tegelikult lõppkokkuvõttes, kui sa hakkad mõtlema. Mis on veel kurvem, aga lihtsalt Rick and Morty on täis seda, kuidas alaealine poiss veedab aega seksuaalsetes olukordades endas vanemate naistega. Mm-hmm. Ja seda kõike need scenarist ja looja ja voisib Justin Roiland. Et jah, nagu who knew, nagu tegelikult see oli kõik nagu seine peale kirjutatud. Et, aga ei, selle mõttes vähemalt saab see Squanch Games nagu asjaga edasi liikuda ja ega ilmselt Microsoft võttes ka neile, et davai, puutige see vend nahku, et meil on vaja nagu edasi liikuda. Selles mõttes on tuus, et seda ei lükatud vaiba alla ja selles mõttes on tuus, et see nagu nii kiiresti lõigatakse igalt poolt läbi. Eek siis, et kui sa oledki mund, siis sa ei saa tegeleda selles valdkonnas ja nii on nagu. Et see on nagu lahe, sest et kui ta oleks nagu venima jäänud ja siis nagu mingi et tegelikult ta looming on hea ja et nagu ikka hindame inimest tema loomingu, mitte tema tegude järgi ja siis nagu mingi Tal on ilusad silmad. On pervert, aga no ilusad silmad. Ausad silmad, jah. Hinge peegel. Selles mõttes on tuus, et ikkagi 2023 aasta, et nagu oled drop, siis ole oma ette drop ja see lähme eluga edasi. Süütenöör on lühikeseks kulunud, keegi ei viitsi enam jaurata sellega, lihtsalt ütlevad, et davai, goodbye ja näeme never. Praegu ka, et need ei ole nagu süüdistused kuskilt anonüümses kanalis. Need on reaalselt ju mingit kautsioni maksnud kinni. Ta on reaalselt saanud kohtuliku korralduse ekstürkust eemale hoida. Ja aprilis läheb ju kohtu, et samade süüdistustega, et me ka mingi määral juba teame, et ta on tegelikult süüdis, kohus juba leidis. Et tõestusmaterjale oli piisavalt, et ta oli neid karistusi juba määrata. Nüüd lihtsalt selgu, kui suures ulatusest ta tegelikult mõnd oli. See on nüüd nagu, selles mõttes nagu see kohtuasi ei olegi vist see suurim indikaator, sest ma eeldan, et ikkagi kõik pidid teadma, et kui sul on nagu sellised, kui sa oled kohtus käinud, siis nagu väga seda ei jäta ütlemata Adult Swimis, et kuule, by the way, ma täna ei saa lindistama tulla, mul on kõrreti kohtukutse. Või siis see Eesti, mis oli spordiaasta kaala, kus siis põhimõtteliselt järgmine päev üks saatejuhtidest oli siis selle kokaini müümise süüdistusega. Tigran või? Jah. Kas see oli see, et ta oli juba vangis ära oldu? Jah. Aga siis see ei olnud nagu avaliku, see käest läbi käinud, siis põhimõtteliselt nagu vist päev peale seda kaalat, siis nagu kuidagi avastati see, et tohi näe vaata tegelikult suksed avalikud toimikud ja asjad on väljas. Et jah. Rick and Morty suhtes on muidugi see, et siin Forbesis ma jälgin seda Eric Kane'i,
kes kirjutas ka artikli, et tegelikult kõige mõistlikum oleks just Rick and Morty ära canceldada. Vast oleks see. Ma arvan, et nagu, et no. kui see poppide asjadega on ikka nii, et oi pile, see on nii tuus ja populaarne, teeme veel, tahaks veel ja siis hakkad nagu veits lahjendama seda. Mm. Ja nagu põhimõtteliselt ju South Parkiga juhtus. Ja. Ma ei mäleta, millal ma viimati ühtegi episoodi vaatasin. Ma mingi aeg vaatasin, kui ma ei mäleta, mis teemal see oli. See oli ka mingi sõike väga sõike, current thing. Okay. Ja siis ma mingi polygoni kaudu vist mõtlesin, et okei, ma annan ühe võimaluse, et oli totaalne rämps. Aga see hulu peal neil jooksev, see tulnukate seri Solar Opposites. Kuidas? Solar Opposites. Jah. Kas see on Roilandi oma. Ja. See on nagu ainult tema oma siis või? See on ainult tema, seal ei ole seotud see Dan Harmon mitte kuidagi. Mm-hmm. Okei, okay, siis see ilmselt läheb cancelisse, jah? Ja. Arvan küll, from most likely. Okay, seda on nagu raske jätkata, et ta peaks uue showrunneri leidma, uue hääle, voice actori leidma, uue scenaristi leidma, et see on nagu keeruline. Rick and Morty on nagu lihtsam, sest Dan Harmon on see teine ajus ja nad saavad jätkata, iga üks suudab põhimõtteliselt ju Rick and Morty häält tänapäeval juba järgi teha. Et see ei ole nüüd nii keeruline selles mõttes, et igal episoodis on olnud nii seal hoopis teised scenaristid, teised reisjörid, Dan Harmon ja Roiland tegelevad nii palju teiste asjade kui elus, et nad olid nii Rick and Morty juures juba suksed. Ma anname hääle ja vahepeal kirjutame, aga teised teevad meie eest asju nii juba. Ma joon ennast täin ja tulen stutsi. Näiteks tegelikult Solar Opposite oli vist kaks hooaega, et see nagu... Praegu. Kohati mulle isegi meeldis rohkem kui Rick and Morty, sest et kuidagi Rick and Morty oli nagu liiga vaba kirjutamise stiiliga ja lihtsalt oligi nagu siuke nagu liiga seal kuskil väljas, sest et Solar Opposite oli nagu kuidagi kontsentreeritud ja tegelikult oli tuus, ma ei tea, kas te olete näinud seda. Esimest aega vaatasin, mul on nagu nii sügavad muljat otseselt ei jätnud, Rick and Morty meeldis nagu rohkem, aga ma saan su mõttest aru, seal oli, ta oli nagu kontsentreeritum selle koha peal, seriaalina ja narratiivina, ta ei olnud nii pillapalla oma suunistes nii, eesmärkides. Aga esimest ma arvan, et see Solar Opposite nagu kahjuks räägibki see, et ta on nii-öelda hulu peal linastund ja hulu lihtsalt nii kui nii on siuke vaes lapse rollis. Kas Eestis üldse saab seda ametlikult vaadata? Ei tea. Ragnar, sina oled iga teenus ostja. Mingid Hulu asjad tulevad tavaliselt Disney Plussi ka, sest Hulu on tegelikult nagu Foxi oma oli, nüüd on siis nagu Disney all. Eek siis ma praegu peast ei tea, aga ma võin kontrollida, kas ta juba on Eesti Disney Plussis või mitte. Hüvakene. Aga siis nagu põhimõtteliselt mingi hetk pannakse kaks platformi kokku siis ilmselt, jah? Mitte päris, seal on mingi õiguste ja graafiliste asjade teemad. See on ka põhjus, miks nad pängisid Disney Plussi vaata selle staari, siis see staar oli nagu täiskasvanute sisu UK-s Disney, mis on pängisid kõik sinna alle kokku. Aga mina näen praegu, et Disney Plussis on selle lõppuselt täitsa olemas. Vähemalt mobiil ütled, mul sisse logimata näen, et siin on neid mitu kaks aega või. Nimestega kaks. Kolm ütleb mulle. Või on kolm või? No, ma ei tea, juba nii palju. Ühesõnaga. Siuksed lood. Mõned saated tagasi, valida ennast mõned, ma vist ei olnud eelmine, rääksime sellisest mängust nagu The Day Before. See suur ambitsioonikas... multiplayer zombi survival, mille videod on näinud välja väga head või siis okeid. Ja siis nüüd eile juhtus selline asi, et see mäng võeti Steamist maha. Ja siis arendajad ütlesid esmalt, et see on mingi glitch või bug ja siis pärast lasid välja statementi, mille käigus lükati mäng sujuvalt ka muidugi novembrisse. Ja siis statementis öeldi, et selle mängu, mis ta on siis, selle mängu nimi registreeriti kellegi teise poolt.
ehk kunagi ammu. Ja siis nüüd see selle tulemusena võetigi Steamist maha ja siis mingi tuli siuke ulmeline lugu sellest välja, et me tahtsime teiega jagada ka uhiuud gameplay videot, aga nüüd on võimatu seda teha ja peame rääkima advokaatidega ja midagi sellist. Ühesõnaga, tõenäoliselt on see totaalselt pekkis see mäng. Ma vaatasin täna just mingid videoid selle kohta, kus seda ka põhimõtteliselt nagu üle haibiti just, et ala mingi Unreal Engine ja Ray Tracing ja avatud maailm ja lugu ja MMO ja bla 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 teema ja siis see kuidagi nagu meenutas nagu üks järjekordseid neid, et tegelikult nagu sul ei ole võimalik tühja koha pealt tulla siukse stuudioga välja, kes hakkab midagi sellist tegema, sest nagu puht, Siis on teinud mingid väiksid indie ramps mänge senimaani. Et loomulikult ma tahaks uskuda, et kõik on võimalik, aga elukogemus ütleb, et ei. Tegemist on siis 2015 aastal alguse saanud Singapuris paikneva stuudioga, mis tegelikult on siis, nagu LinkedInis ütlevad, et nad on all remote organization, ehk siis neil on 50 kuni 200 töötajad ilmselt üle kogu maailma kokku suunatud läbi siin, ma ei tea, Teamweaverite ja VPN-ite. Ja mille kohta on räägitud ka, et seal on hästi palju sellist nii-öelda tasuta tööjõudu lihtsalt ja alamakstud inimesi. Tegid mingi imeliku tüüteri või mis iganes sotsiaalmeedia postitus sel teemal. Aga isegi kui see oleks tõsi, nagu see on kõige debiilsem asi, et hei, meil on siin hea idee suureks hiiglaslikuks mänguks, millest võib saada rahvusvaheline hit, ja siis mitte keegi tee patent ära, et äkki regaks nime ära. What the fuck? Ja siis sa oled põhimõtteliselt, see mängi pidi märtsis välja tulema. See pidi põhimõtteliselt. Jaa, kohe. Ja siis nüüd nagu nii muu seas, kuskilt nagu aga sina pidid seda tegema, sa ütles, sina seda teed. Vaata, see ongi see remote töö mesu ehte näide vaata, et aga me ju rääkisime koosolekul selles, et sina ju tegid seda. Ei, sina ütles. Ja see selline klassikaline, et ja keegi võiks selle nime ka ära regada ja siis aha. Ja siis iga üks mõtleb, ma ise ei viitsi keegi kindlasti. Ja siis sellel ajal täpselt tegi see Ragnari podcastis osalemist teine, et nagu lihtsalt suu liigub, aga keegi ei kuule, vaata. Keegi selge on see, et nad hoidsid seda trademarki asja endale varupadrunina, et juhul kui kõik on perses ja mäng on nii katki üldse olla saab, siis on see, ai, vabandus, vaadake, mis juhtus. Me lükkame lihtsalt aasta aega edasi, et tšau. Aga ta näeb väga välja selles mõttes, et kui esimene gameplay tuli välja, siis ta nägi ilmselgelt kohe liiga äge välja. Näeb ikka äge välja. No ta oli veits... Ei see kõige esimene, mis on siuke silutud. See oli just kõige silutum, video. Hilisemad on hoopis siuks, et see on nagu meenutud, see ei ole enam see Division 1 video, mida me nägime E3-l. Nüüd see on see Division 1 video, mis me nägime sest YouTube'is päris game. Jah, ma nägin ühte, hiljuti vaatasin ka ühte mingit kommentaari, kus näidati, kuidas relval ei ole seda muzzle flash animatsiooni, või lihtsalt mingi üks murdose sekundist pannakse mingi PNG sinna relvatoru ette. Ja siis ongi korra käimine. Okei. On siin naljakas. Anyway, eks näis novembris tõenäoliselt ütleb, et oi, kredi uus nimi ja alustame nullist ja mida iganes veel. Mm-hmm. Et keegi patenteeris meie kõik tehtud töö ära vahepeal. Rääkides natukene sügisel toimuvatest asjadest, siis 30. septembril lõpeb igasugune Marvel Avengersi toetamine ära ning see kaab ka digitaalsest müügist. No jah. Jah. Ja juba varem, ehk siis 31. märtsil lõpetatakse igasugune uue sisu loomine ja lisamine ja vist sellest ja sellest hetkest alates on absoluutselt kõik kosmeetiline ja muu siuke mängusisene sisu tasuta saadaval. Ehk siis esimene viimane aeg proovida. Jah. Aprillist, 1. aprillist alustades lihtsalt võtad Marvel's Avengers ette kõik asi, kõik
siis ostad muidugi mängu, aga kõik nagu lisasisu on tasuta, kõik need expansionid nii või naa, aga saad enda tegelasi rõivastada, kuidas tahad. Ja siis ma lükkan sinna 180 tundi sisse. Ja. Et olla Tarmos parem. Ja. Ja siis septembris, ei tegelikult sa saad edasi mängida selles mõttes, et nad mängu ise ennast kinni ei pane. Aga, veel. Ja, veel, aga... aga lihtsalt sõpradele uutele sõpradele peale seda ei saa enam soovitada väljart siis kui nad muidugi füüsilise versiooni leiavad kusüles ma, mul vist on päris palju selle mängu stiilbukke veel ja, aga mitte ühtegi plaati, mida sinna sisse panna Või mõne muu mängu plaadi panna ja. Mõne hea mängu plaadi ja lõpetuseks veel üks nukker noot eelmisel nädalal alustati suure koondamiste lainega, mis siis ka tapas mängutööstust. Microsoft oli kõige suurem kärpi ja mis terve Microsofti peale läks umbes 10,000 inimest, aga mängustuudiud, mis nagu ka sõnna alla kuulusid, oli siis Halo Infinite looja 343 Industries, kus nagu oli see kärpe kõige suurem ja siis Bethesdat ka natukene nuditi seal. Siis muidugi või õigemini nagu see olukord läks niivõrd hulluks, et Halo ametlikul kontol, sellepärast hakkasid levima jutud, et Halo võetakse 343-lt ära üldse, sest no, et neil on nii vähe töötajad alles jäänud, siis pidi Twitteri kontol pidi ütlema, et me oleme siin, et jääda ja teeme, et Halo mänge ka tulevikus mis on veits piinlik Nad vist panid oma nende HoloLensi osakonna kinni või? Jah, kõik, mis seal seda virtuaal ja liitreaalsust puudutas, see sai ka ikka korraliku kärpe. Ja seal oli ju see, et nad tegid ju selle USA sõjatööstusega lepingu ja siis põhimõtteliselt ju mingi pool Microsofti kontorit jalutas välja sellepärast, et nad ei ole nõus nagu põhimõtteliselt mängutehnoloogiat arendama sõjatehnoloogia peale, siis ikkaks lõpuks nad nagu tegid selle diili vist ära või? Ma ei tea, ma väga selle oli keskendunud sellepärast, okay. et HoloLens on siuke, see korraks oli tuus, aga siis nad ei teinud midagi sellega ja siis ma nagu loobusin ka keskendumast sellele, et no, mida, mis see, täpselt toimub. See on mõtlesin, et kõikide enda VR ja AR tehnoloogia puhul, vaata kui me Facebookis ka rääkisime, et see natukene meenutab 3D telerite haipi, et tuli, sa pead ostma, aga tegelikult sisu ei tule järgi, on kohmakas ebamugav ja lõpuks sa kaotad nii-öelda selle pointi ära, miks sul üldse kodus see 3D telekas on, miks need prillid peaksid olemas olema, ei nii? Aga jah, siuke kärpimine tundub, et on selline traditsiooniline asi. Riot Gamesis tõmmati, noh, mitte muidugi niimoodi 10,000, aga lihtsalt 46 inimesega natukene rihma koomale. Mängumeedest on see mõjutanud Gamespotist ja Giant Bombist lasti inimesel lahti või koondati. Washington Post oli see, kes elimineeris enda... eraldi seisva siis nagu selle videomängu osakonna ja nagu hajutas mingit mängudest kirjutatakse tulevikus, aga lihtsalt nagu mingi olemas seksiooni all juba väiksemas mahus meeldan, et mingid kirjanikud jäid sinna, vajakirjanikud jäid alles, aga no lihtsalt kuidagi igalt poolt kärbitakse see on ja ei võeta tõsiselt seda värki. No ilmselt see on ka natuke kuidagi suuke majanduslanguse ja selle asjaga seotud, ma arvan. Et seal ma ei usu, et seal nüüd nagu, et mingi jaa, me ei võta mänge tõsiselt lasta olla. No ma arvan, et veitsik on ka. Sel on, no, et kui sa võtaks neid mänge tõsiselt, siis sa kärbiks kuidagi, ma ei tea. Teistes osakondas, majandus. Üleüldiselt mitte, et sa vaatad, kret! Pohku need mängud nagu. Mis need videomängud on? Mingid lapsed mängivad neid ainult. Suva! Lapsed ei loe lehte. Selles mõttes, et seal nagu, eks see mingis mõttes peegeldab ka kogu seda mängumeedia üldist tarbimist. Eks siis, et jah, et nagu noh, meie seisukohalt kõik me tuttavad sõbrad mängivad on ju nii ongi, aga kuidas näiteks me tarbime mängumeediat? Et nagu sõber Discordis kirjutab, kuule, see on hea mäng ja siis ostad seda või siis nagu kuidagi see mängudest rääkimine ei ole nagu kuidagi ülevalt alla, vaid et see ongi nagu paralleelne, et meil ei ole enam selliseid suuri arvamusliidreid, kelle nagu arvamust me peame oluliseks. Ma ei tea. See on juba selline eraldi saade, okay. eraldi vestlus. See läheb liiga laiaks ära. Igatahes olukord on kehv, aga noh, nüüd saab ainult paremaks minna.
see on nagu Lennart Meri ütles, see on tuleviku väetis. Vaat siis. Siia lõppu, mitte uudiste peale, vaba mikriel. Kuidas teile te lastuvasi teine episood meeldis? Väga hea oli. Neil Druckmann ise lavastas ka. Üldse ei olnud paha, absoluutselt. Et, lihtsalt öeldes, et väga, väga hea episood. Absoluutselt kõikide nende muudatustega mina olen nõus. Need on lahedad muudatused, need on seriaali jaoks vajalikud muudatused, sest need, olge mausad, on visuaalsemad kui nagu mängus. Mängus on asjad, mis töötavad nagu see spooride lendlemine, kõik see oli väga tore ja need asjaga, see oli osa gameplayst. Ja nüüd tehti see teine muudatus ära. Me ei tea, kui palju me siin tahame sellest muidugi rääkida, aga see, kuidas see näida seine võrgustik ja seine indistik nagu töötab päris elus, see oli, mulle meeldib, see on päris äge, see muudab teatud olukorrad hoopis teise pingestatus annab neile. Aga ma esimest osa, kus selles vaatasin isegi uuesti ja kuidagi, jah, esimest osa kvaliteet, see oli see suured ootused vaata, et sa oled nagu mängu mänginud ja kõik see, sa oled kursis armastab blablabla, ja sa vaatad esimest episoodi, isselt see on nii hea, isselt see on nii hea. Ja sa vaatad uuesti nagu teise seltskonnaga ja siis sa kuidagi vaatad kainevalt seda. Ja esimest osa on hea, aga ta on hästi nagu ülimalt klassikeline selle koha pealt. Kogu episoodi jooksul nagu mitte nagu narratiivsed mõistes, aga ta on nagu mõnes mõttes nagu veits igavalt lavastatud. Teine osa tegi selle mõttes natuke julgemad samme. Okei, ma just vaatasin teist osa siis sellise kujul. Ei, blid. Sa teist osa või? Teine osa ei, et ma vaatasin teist osa kui sina. Okei, selles mõttes. Erinevat versiooni. Sest minule esimene episood väga meeldis, väga kuidagi puudutas, pakkus erinevaid emotsioon asju, aga see teine oli kuidagi nagu minu jaoks just, et jah, tempo oli aeglasem, sest sa ei saa nagu kütta järjest, aga minu jaoks teine episood oli just see klassikaline ja kuidagi väga etteaimatav ja kõik see, et nagu teine episood oli minu jaoks igavam. Ma ei tea. Mulle meeldis teine rohkem. Mulle ka. Teine oli... Teile meeldib Elden Ring ka. No, jah. Sorry. Oh, jah. Tegelikult teises nagu story beat peale selle ühe ainsa olulise momenti nagu väga ei olnud. Tessi saatusi kõik see. Aga endiselt, mida nad nagu teevad, on see, et lähtuvast mängune oli siiski, kui me räägime nagu karakteritest, eritus kõrva karakteritest ja nende lugudest oli väga minimalistlik. Et Tessi ja Jolie suhe oli väga minimaalselt vihjemisi välja toodud. See on oluline. Oluline ei midagi muu. Me keskendusele muudel asjadele. Ja nüüd siis tuuakse need asjad rohkem välja. Et mõnes mõttes on see päris äge. See muutis isegi Tessi saatuse palju traagilisemaks, kuna me saime tema kohta rohkem teada tänu viimastele lausetele ja nii edasi. Plus see, et mängus seal kohas ründasid hoopis teised inimesed, ütleme nii, see ei muutu mitte midagi. See oli täpselt sama võimase tähenduslik olukord, moment nii-öelda. Aga kõige suurem muutus ja see seene indistiku teema, see oli päris äge. See oli lahe, jah. Suudlus nii-öelda ka, mis see oli alguses vaatasin, the fuck. Aga see oli päris huvitav lahendus. Ma loodan, et siin kogu seriaal lähe selle peal üle, et hakatakse just siis suudlema siin. Minu filmis. Kui sa põrnud eraldi seisvada, seda sa võtsid kuhvi, aga momentis olles oli nagu võimas. See ei olnud suudlus, kui... No jaa. See oli kirk. Eelmäng. See oli hästi tavatud, jah. See on midagi halvastab, sulust ei tahaks tegelikult teise episode kohta öelda. Kui ma saan su kriitikast nagu aru. Natuke siiski oli see, et kui need klikkerid ründasid. Okei, lavastuslikult see oli väga pingeline ja tore, aga midagi klikkerite juures... Ei klikkinud! Jah. Okei, see peaosa kõik nägi väga tuus välja, aga see, kuidas need näitlejad ise liikusid, see oli kuidagi... Wonki, siukene
nagu korraks tuli pähe lihtsalt see, et ma vaatan mingid cosplayid. See oli lihtsalt 2013. Aasta versiooni graafika või no animatsioon. Mm. Animation Rig oli seal. Neil ei olnud uutamateks versioonideks. Neil ei olnud uute. Aga mis mina tahaks nendest välistest keskkondadest rääkida, et mul oli hästi raske seda vaadata, sest et ma nagu reaalselt otsisin neid LED ekraani piire. Eks siis, et kus maalt sun nüüd põrand läheb üle seinaks. Mm-hmm. Ja siis seal nagu kogu see sillakaader ja siis kõik see, et see on nagu, et jah, ma saan aru, et mängus olid sarnased kaadrid, aga seal oli ta kuidagi nagu nii hästi oli välja joonistanud. Ma ilmselt pean uuesti vaatama, tõenäoliselt ma see kord näen nüüd seda sama teist osa. Ja sa pead mingi teise ekraani pealt äkki vaatama. Mul on kõige parem ekraan, mis mu raha võimaldas. No võt, see ongi probleem äkki. Telefonist vaata. Jaa, näiteks. Oh, issan. Mis ma peaks see tegema endaga? Ei tea, aga võibolla on uuel nädalal juba teistsugused mõtted. Me saame veel mitu nädal, me saame märtsi kuuni kuridi välja venitada. Te saate. Me saame, jah, nende sarja mõtetega. Seega, just seda me teemegi, ei hakka liialt siin rohkem mõjatama järgmisel nädalal jälle. Tšau. Tšau. Tchau.